Happy birthday. Happy birthday, Happy Uncle. birthday, Happy birthday! Happy birthday! Birthday. O, sabi ni Ante, magpakilala daw isa-isa yung mga bata kasi para makilala. Ako po si Ayel, happy birthday po. Ako po si Ino, happy birthday. Ako po si Piolo, happy birthday. Ako po si Vince, happy birthday. Ako po si Paula, happy birthday. Ako po si Iko, happy birthday. Yung nakaupo doon na bata. Happy birthday. Ako po si Kurt. Magpakilala kayo. Happy Piolo, happy birthday. Fair Palmes, Kagawad. Nangangamba niya, iboto nyo! Iboto nyo. Ito, dadaan si Jennifer. Sige na, sige na. O, tatay, bati ka na. Ate Tess, wala ka. Sandali, Jennifer. Walang bakso sila. Ay, sige, dumaan ka na. Adan. Oh, yan. Ayan, si Jennifer yan. Ayan, si Jennifer. Yay! O, tapos ako naman, babati din. O, tayo, di ka pa bumati. Nakabatin ako. Ah, nakabati ka na? Artemio, Mag-selfie ka na lang kaya, Tart. 75 ka na pala. Si nanay next year 75 na rin. Ibig sabihin, ano, buntis si nanay. Anong buntis? Ano? Buntis si Lola sa inyo? Buntis si Lola nung ano? Pinagbuntis agad kayo? Si nanay? Ano ba? Si nanay yan. Suko. Suko sa taon. Sukob. O, ano? O, isang one big happy birthday naman dyan ulit. O, ako din. Magse-selfie na lang ako.